Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, өтініш біліп жүремге жазылып лайк басасыздар мен, лайк бассаңыздар мен қатты қуанамын, лайк бассаңыздар мен қатты риза боламын, және қызыл кнопка бар, подписаться деген. Жусан банкте валюталарды қарау үшін, міне, так, 2022 жылы міне осындай, март, міне покупка, продажа. Осындай білуге болады. Осы видеоның осында Жусан банк туралы видеолар бар. Так, валюты дейді. Я все валюты десе, шығады скрыт валюты тек қана. Чешский крон, я бір теңгеде. Чешский крон 22, чешский крон. Бір теңгеде 534 швейцарский франк бар. Бір теңгеде 79 китайский юань бар. Бір теңгеде 367 австралийский доллар, канадский доллар. Ё-моё, бізге. Кәдімгідей 294 еуро. Азербайджанский манаттан да жаман. Теңге, руссом, бәрі болып отыр. Ё-моё. Жоқ, жаным ашып кетті просто. Так, так купить и продать тиген басайк. Я мына жерде сізде енді ақша болу керек. Так, так, егер 500 доллар зачисление болса, мына 254 мың осындай болады. Так, қазір 1000 доллар. 1000 доллар 509 500 теңге. Мына жерде. Әрине курс өзгеріп тұрады. Я өшерден өзгерту ол болады. Біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш лайк бассаңыз, мен қатты қуанамын.